Mae pobl ifanc y ddinas wedi magu yn sŵn i cherddoriaeth. O ddawnsio i jarman neu iwtant mewn clybiau sydd wedi hen ddiflannu, hyd at fwrlwm perfformwyr cyfoes fel Gweno yng nghlybiau iconic Caerdydd. Felly dyma Womanby Street, sydd wedi dadla mae hwn yw siŵr o fod cartref cerddoriaeth yma yng Nghaerdydd. So ti'n cael to buses mawr fan hyn yn Womanby Street weithiau, a mae'r hysl yn bysl yna, mae e'n really, really gyffroes. So Clwb Ifor Bach yw fel un o'r llefydd mwyaf iconic i ddod i wylio cerddoriaeth byw yng Nghaerdydd. Fe ti'n pobl fel Super Furry Animals, Lake Stevens, Eros Child, Stereophonics, Coldplay. Dyma lle mae gymaint o fans yn dechrau chwarae am y tro cyntaf. Fi'n meddwl sef waliau ystafell yma'n benodol yn gallu siarad. Fi'n siŵr bod ydyn nhw ambell i stori eitha amazing i weud. I mean, yn anffodus, mae yna rhai lleoliadau erbyn hyn ddim gyda ni. Llefydd fel Buffalo Bar, a llefydd fel Goody Who hefyd. Ond bob tro mae'r rolau cae, ti'n cael ei teimlo fel mae'r ddinas yn dod at ei gilydd eto ac yn dod nôl yn fyw. Am os rhywbeth, mae yna fwy o gerddoriaeth byw yn digwydd pan mae yna rolau yn cae. A fi'n credu mae yna'n gweud lot am cymuned Caerdydd ac am cymuned cerddorol Caerdydd hefyd. Mae lygio gear lan y grisiau yma yn pretty erchyll, achos does na ddim lift. Hefyd, fi'n rili awgraff. Dwi'n gwneud chin mwy. Llawr dop Clwb Ifor Bach. Ond dyma lle nath gyrfaoedd lot o fandiau Caerdydd gychwyn hefyd. Bandiau fel U-Tant, Crumblowers, bandiau tebyg. Os ti'n edrych ar coeden deulu wedyn, bandiau Caerdydd, a tu hwnt, Super Furries, Catatonia. Mae allai di weid bod nhw'n sort of yn cychwyn gyda bandiau fel U-Tant. So dyma Guildford Crescent, lle oedd cartre, Goody Who. So oedd Goody Who yn anhygoel achos oedden nhw'n rhoi llwyth o gigs byw mlaen, ond hefyd club nights anhygoel. Oedden nhw'n cael DJs phenomenal yma, just party, bron bob nos yma. Mae rhywbeth hyd a lledrith yn dod i'r arcade, achos dyma lle neu di ffindo pethau, rhyw drigareddau, ti'n methu ffindo nyn lle arall. Am gymaint o flynyddoedd nawr, mae cerddoriaeth jyst yn bodoli arlein, ond does dim byd yn sort of curo dal album yn dy ddwylo di. Mae Super Furries fan hyn, mae hwnna wastad yn go-to yn ygo fe. Carwyn Ellis. Nawr mae hwnna'n record sy'n jyst sgrechu yn haf i fi. Pang. Bach o Stereophonics fan hyn. Fi'n caru'r record yma fed. Fi jyst yn lyfo'r cover. Mae Navy wastad Navy eisiau bwyd. Ti bron o bod eisiau fframio nhw, ond os ti'n fframio nhw, ti'n methu grant am nhw wedyn. Fi'n credu beth sy'n neis yw bod ti'n berchen ar cynnyrch gan yr artist yna neu'r band yna. Mae pori trwy streams neu pori trwy iTunes yn really, really boring. Dyma'r gwefrau. Band o Gaerdydd oedden nhw o'r 90au. So fel, oedden nhw'n grew o ddisgyblion yng Nglantaf. Un o hoff artistau fi'n y byd yw Gweno. Fi'n hoffi meddwl falle bod yna rhywun yn gadael Caerdydd gyda final dan i braich nhw a gyda mynd a darn o Caerdydd gyda nhw adre i bwb bynnag maen nhw'n byw.